tadi ni lewat, habis bemotor beduo, nak istirahat kan kantor, habis sholat di masjid, nah, lewat sini inget kau. Lah lamo dak main ke sini. Nah, aku emang dari semalam lah temimpi, Mo. Aku semalam tuh mimpi ketemu, apa tuh? Bekicot belago samo kecoa. Jadi datang kamu. Jadi kamu datang. Aku lah punya firasat nian emang. Ya sudah lah, apalah. Cak mano? Rumah aku ada perubahan dak? Iya. Sukses caknyo. Oh, iyalah, bos aku toke alpukat. Bos aku sekarang jual alpukat di Pagar Alam. Dulu kau tuh kalau SD dulu jualan roti kalau dak salah depan. Iya, dulu mama aku jual roti. Yang roti gabeng diinjuk selai kacang. Nah, itu mama aku dulu. Masih ya? Tidak lagi sekarang. Sekarang sukses. Mama aku sekarang ini jual sere, daun sere. Tapi cak ngeliat penampilan kau bulan puasa ni, caknyo lah hijrah kau ni. Iyo lah, Mo, kito ni jadi manusia tuh harus jadi yang terbaik lah, Mo. Kito harus ada proses ini. Kito pelan-pelan jadi yang terbaik, Mo. Walaupun kito dulu galak bobol ruko kan. Inget nanti kau bobol ruko, Dit? Gambar-gambar dak jelas itu. Kita suruh gambar dia. Iya, kito suruh gambar tuh. Yang kau digebuki kami lari. Iya, iya. Itu bukan apa, Dit. Kami tuh Agak dulu, agak dulu. Ngomong-ngomong puasa dak kamu? Dit, kau dak jingok penampilan aku lah cak ini, nah. Dia penampilan ini belum tentu dia puasa. Nah, itu, tapi dak. Kito alhamdulillah lihat dia cak ini kan. Ya, tapi caknyo iyo nian, Dit. Iya. Dulu waktu SD dulu dia ni sekolah cuman batas pagar. Terus pas puasa ngajak buko, palak sekolah diajaknyo buko. Itu Pak sekolah kan ibu kepala sekolah diajak. Nah, guru cuma kemarin rame-rame sama satpam juga aku buka bareng kemarin. Pas sekolah, satpam sama guru BP. Buko bersama apa batal bersama? Batal bersama kemarin. Cuma gara-gara ini, gara-gara tusuk lidi yang pedes-pedes itu nah. Buko kami. Wih, mahal loh. Ya simple bae kami tuh. Yang penting, tapi sekarang lah berubah, kau jingok nah. Nah, peci aku be mereknyo Gajah Tegak. Bro, ngomong-ngomong boleh dak kami buko sini? Eh, kau tuh gak nyusai, Dit. Oh, ini kami ni Iya, kami kan lewat. Iya, lewat bae. Mampir sekalian lah. Sekalian lah. Tapi buko kau sampai maghrib. Kau tuh kalau makan tuh, makan lah habis gak kau jilati piring, malu sama mak aku, Dit. Tidak, tapi buko sampai maghrib. Iya. Kau sampai maghrib, Mo, kau jadi ngomong, aku lah cak ini, Mo, nah. Tahan kau ni. Tahan. Ya, tapi caknyo iyo meyakinkan kau ni lah. Iyalah, Mo. Kito tuh, Mo, di bulan Ramadan ini cuman sebulan, Mo, dalam setahun, Mo. Jadi kito manfaatnya 30 hari itu untuk ibadah, Mo. Perbaiki kesalahan-kesalahan kito yang lalu-lalu, Mo. Nah, alhamdulillah, melihat penampilan kau cak ini, Yan, berubah, idak cak dulu, cak SD. Seneng nian kami berdua ni. Jadi dak sia-sia kami mampir ke sini, Yan. Tapi kan puasa kau full kan? Sampai full kan ini? Iyalah, Mo. Sampai maghrib. Puasa sampai maghrib, sampai full puasa kan sampai maghrib, budak maghrib aturannya, Mo. Dari mana aturan sampai setengah hari? Cak budak kecik, Mo, cak budak kecik. Jam 12. Lah, jam 12 deh. Ada kawan aku, Mak. Ada kawan. Sakit lagi dong. Ada kawan. Makasih mampir lagi ke sini kagek ya. Ada kawan aku. Mo, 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 Mo. Ada kawan aku, Mak. Oh, ya, lah sudah ganteng. Ada kawan aku.